Tus tshuaj plawv liab no muaj nqis tshaj koj khaws tau ib thooj kub. Tus tshuaj ntawm no ces pab tau ntau ntau yam mob tshaj plaws li nawb. Nws yuav pab rau tus tib neeg uas ntshav muaj roj, koj tso tsis tau tau kua roj los yog koj lub plawv tsis muaj zog, koj txoj txoj siav, los rau ntawm tus tib neeg uas roj qhwv plawv, los rau tus tib neeg uas siab muaj roj, los yog koj ntshav tsis txaus, koj tshuab tshuab hluav taws los koj zom zaum tej koj sawv tsees mas koj qhov muag daj pes vog kim pes lees li yom, koj siv rau tus no tseem pab rau cov tib neeg mob taub hau txias taub hau cua thiab os. Tus tshuaj ntawm no hais txog kev siv no ces peb mus de tag no cov nplooj tus kav lub hauv paus li no yom, coj los txog ces peb muab txhoov ziab kom qhuav qhuav ces ib hnub peb muab rhaub ib qho haus ib yam li peb haus dej tshuaj yej xwb. Koj maj mam haus li xya hnub mus txog 15 hnub xwb os ces koj qhov mob ko twb pib zoo zuj zus thiab pib hloov pauv zuj zus rau koj tus kheej ib yam nkaus li lawm na. Yog nej cov uas nej tab tom ntsib cov teeb meem ib yam li kuv hais tas los saum toj, nej coj mus siv thiab pab rau nej tus kheej na. Tsaum muaj pob zeb, plab zis muaj pob zeb, tso zis tsw tsw ntxhiab, tso zis ua npuas, mob mob duav, mob sawv duav, raum qhuav, raum dub, raum tuag, raum tsis muaj zog, ntsej muag kav tes kav taw xab xab ua phawm pus, los yog mob ntshav qab zib, txhob ua siab deb, kuv muaj tus tshuaj pab rau nej tus mob zoo tus qab nrho. Leej twg tab tom ntsib tus mob li kuv hais tas los saum toj, tseg koj tus xov tooj mas hu rau koj. Ua tsaug nej twb saib kuv txoj video los txog ntawm no, peb mam sib ntsib dua.